Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, si no mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan di entrevista ku Felis Atari un bon siman pa abo, bo famia i henter nos komunidat. Awe, un dia masha delikado, awe dia 24 di januari un djaluna ku a bolbe kuminsá manera nos tin basta tempu ta kuminsá nos djalunanan. Ku un bagamunderia total i manera nos a kana yega na nos nivel ku nos ta bibando na e momentunan aki den e komunidat aki, ta mas importante pa awe nos para ket un ratu riba e parti aki ku ta e parti kaminda ku nos a degenerá totalmente den e komunidat aki. Nos, dikon degenerashon? Ki ta nifiká degenerashon? Degenerashon ta nifiká baha di nivel moral i étiko. Nos a yega na nivel di mas abou pa loke trata polítika, pa loke trata rèspèt pa un ku otro, pa loke trata rèspèt pa nos outoridatnan, pa loke trata rèspèt pa nos mayornan i pa loke trata rèspèt pa nos pais. Awe, 24 di yanüari aña 2022, Kòrsou por mira bèk riba un degenerashon total di norma i balornan den nos komunidat. Awor tiende ku ta atribuí esaki na e polítikonan ku pa añanan largu a manehá e pais. Norma i balor ta algu ku ta wòrdu tresé dilanti i e tin ku wòrdu apsorvá pa un komunidat. Normalmente den nos sistema normal di biba ku otro nos ta respetá otro. Nos no mester ta di akuerdo ku laga nos bisa tur loke ku otronan ta bisa, ni hasi, ni papia, pero nos mester por respetá otro su opinion. Kiko a pasa ku nos pais? Kiko a pasa ku nos pueblo? Ke a pasa ku nos norma, nos balor, nos étika den nos komunidat? Pa añanan largu, i nos tur ku tin un edat respetá, por bai bèk atras kaminda ku por ehèmpel na momentu ku kalke hóben, alumno, studiante Aña den un problema na skol, e mayor ta bai skol pa papia ku e dosente, e profesor, e maestro, pa puntra kiko a pasa. I mayoria bia e yu ta haña un raspau. Awendia e kos a bòltu. Na momento ku un mayor haña tende ku e yu, studiante, alumno, tin un problema na skol, e ta bai Kla pa agredí e dosente. E ta konta mesun kos pa nos agentenan polisial ku tur dia di nobo ta sali nan kas bai hasi nan trabou pa protehá i sirbi e komunidat aki ku ta haña nan ku asina tantu kontratiempo. Pa loke trata nos politikonan, pa añanan largu nan a permití Hende habuzá di nan verbalmente, habuzá di nan papia tur sort di porkeria i disparada kontra nan i keda ketu i aseptá esei. Asta yega asina leu ku den korte Huesnan imparsial ta bisa bo komo mandatario bo mester por wanta un tiki mas tantu ku un hende normal. Chelewe nos a yega. Inkreibel, pero bèrdat. Aparentemente den nos komunidat e guera kontra kriminalidat i kosnan robes a wòrdu pèrdí p'e drechinan. Aparentemente den nos komunidat e hende ku no ta drechi a haña kamin di sinta, kamin di kana, kamin di para. Un gran mayoria di nos komunidat ta aseptá e tipo di bagabunderianan aki tambe. I ta keda para riba ku esaki a ta normal, e ta algu komun den nos komunidat, siendo ke no ta asina. A bira tempu pa nos kue rienda den man. Nos no por sigui permití ku nos komunidat ta pèrdè su norma i balornan, su étika, den man di algun, nan no ta hopi, nan ta un tiki pero nan ta grita duru, algun persona. Oyentenan, si bo ke pa bo yu lanta den un komunidat mihó ku esun ku abo ta tin òf mesun kos, si bo ke pa na momento ku bo sera bo wowonan bo por tin e trankilidat ku bo yu ku bo ñetonan tin un pais drechi, un pais balansá kaminda a base di nan potestat nan por yega na nan máksimo. Si bo bo ke esaki anto bo tambe tin ku repudiá tur e kosnan robes ku ta sosediendo den nos komunidat. Un tristesa. Aparentemente e hende ku ta hasi bon ta e hende robes i esun ku ta hasi malu ta e gai prèt, ta e gai leuk, ta e gai importante. Kon nos por permití pa un pais di hende drechi por a yega dje abou aki? Anto e pregunta ei nos tur ta hasié tur dia. Anto e kontesta ta masha masha simpel mes. Toleransia, nos a tolerá muchu, nos a tolerá tur kos, nos a tolerá demasiado. Kòrsou awe tin ku biba ku e realidat kaminda ku ken ku ta por sali insultá mandatarionan, miembronan di kuerpo polisial, maestronan, hendenan den funshon ku t'ei pa sirbi. Awor si kende ta hasi kos robes ta un echo. Ke ta aseptabel? No. Pero mester rèspèt si. I tin kanalnan ofisial pa bo kana na momento ku bo sinti ku algu robes a tuma lugá di un forma òf otro pa ku un persona den funshon òf un entidat gubernamental den e kaso aki. Oyentenan ta un tristesa ku nos tin ku biba den un komunidat kaminda nos hóbennan tin ku mira kon ta insultá personahenan den nos komunidat i keda rustig, keda trankil sin rel ni trel, pasobra nada no ta pasa. Nos ta kompará nos mes hopi ku paisnan den eksterior, entre otro Hulanda. Na Hulanda esaki no por no por tuma lugá, e no por sosodé. Pasobra si e sosodé, tin restrikshonnan, tin kastigunan fuerte ku lo stroba abo ku tin pensá di hasi esaki pa hasiel den futuro. A bira tempu pa nos manda un mensahe kla, un mensahe klarito na tur esnan ku ta kere ku nan por ofendé hende, daña hende su nòmber pa prèt i nada no ta bin afó. Nos por a tuma nota e ultimo simannan ku a pasa aki di un grupo ku tabata ta yama nan mes Wim van Huizen ku a ofendé un kantidat di hende skondé tras nòmbernan fiktisio. Ministerio Públiko a aktua, a arestá un par, a laga un par bai i ta investigando e kaso aki ketu bai. Loke ta remarkabel ta ku e nan a tarda asina tantu ku e kos a bira un kanser. Ken ku ta awo ki ta lanta ofendé otro manera nada no a pasa e sali liber, bira popular manera nan ta bisa den nos bon papiamentu. Anto tur esaki su rais ta sali for e politica mes. Pa straño ke por parse, pa straño ke por zona, e rais di loke ku nos ta bibando awor aki, dje mata ku a krese bira un palu grandi ei, ta sali for politika mes. Ehèmpel ku politikonan tabata duna den pasado na loke ta trata nan manera di atendé ku otro, nan nivel hopi abou pa loke ta trata norma, balor i étika. I awe e bala ta den nan mes kochi. Ken ku ta ta subi riba medianan sosial, ofendé otro, yama otro tur sort di kos, sin, vamos bisa sin pia ni kabes, pero hende ta haña kos leuk. Hende no ta share pa otro. Pasobra nan nivel tambe a baha dje abou ei ku nan ta haña kos interesante. Si bo sa tuma bon nota, e ultimo simannan aki no tabatin notisia. No ta tin notisia di embergadura pa bo bisa ku e ta un notisia importante pa tin un follow up riba dje. Loke tabata tin ta redu, spekulashon i antagonismo i mas ku tur kos ofensa den direkshon di nos mandatarionan. Ta inkonsedibel ku un hende na tinu por hinka den su kabes pa ofendé un promé minister di un pais ku palabranan insolente, yamando e ladron, yamando e korupto i ofendiendo su mama ku ta un hende drechi. I nada no ta pasa. Nos ta haña ku nan aki interesante, nos ta haña nan great, nos ta haña nan dushi, te ku nos ta share pa otro hende. Ta un tristesa, shunan. Ta un tristesa kon abou nos komunidat a yega pa loke ta su norma i balornan. Segun ami, no tin mas abou ke esaki. Pa añanan largu nos por a tende debate entre politiconan, entre mandatarionan, entre gobernantenan. Semper nos a tende discusionnan fuerte, pero dje abou aki nos no a mira nunca. Unda nos ta pará awe? Dilanti di algun hóben ku ta mira esakinan komo ehèmpel. I si esaki bira nan ehèmpel, Kòrsou ta pèrdí, pasobra ta asina ki ta bai bira nan manera di biba, pasobra nan ta haña esaki masha normal. Inkreibel, pero bèrdat. Oyentenan, nos ke para ketu un ratu riba ofensa. Den lei ta algu kastigabel. Den nos buki di lei, den nos buki di lei penal, kódigo penal, nan ta yama esaki den hulandes lasten. I lasten ta algu kastigabel segun artíkulo dos seis un i dos seis dos di nos Wetboek van Strafrecht. Anto tin un kastigu di dos aña mará na dje. O den kaso di un mandatario, segun ami ta pió. Pero na momento ku bo yega seki wes na hulandes aki, ku no konosé nos kultura, no konosé nos manera di hasi, mi ta garantisá bo ku e kastigu ei lo bira hopi ménos di loke ku e ta premirá òf loke ta skibí p'e. Faltamentu di rèspèt na mandatario, faltamentu di rèspèt na mayor. Nos por a skucha último lunanan aki kon agentenan polisial ta reklamá di kasonan di agreshon di yu kontra mama, di nietu kontra wela, rumannan den kas, un diskushon tokante di un ruman ka ku un sosèshi di otro ku mester a yama asta polis pa intermediá. Shonnan, nos ta kabando ku nos mes i nos ta kabando ku nos pais den e forma aki. Awor mester bin un kambio. Klaro mester bin un kambio. Kon e kambio ei ta bin? Na momento ku nos realisá ku nos ta robes. Ta meskos ku un drogadikto ku no a realisá ku e ta un drogadikto, un alkoholista ku no a realisá ku e ta un alkoholista, un abusador ku no a realisá ku e ta un abusador, L'e keda hasi esei te na momento ke realisá esaki. I bo tin instansianan gubernamental. Den e kaso aki por ehèmpel Ministerio Públiko, Kuerpo Polisial, ku na momento ku e hende no ke tende di un forma rashonal, un forma normal, nan tin ku bin ku forma represivo i atendé ku e persona aki. Nos ta hopi tristu pa e nivel ku nos a yega na Kòrsou i fo'i djaki nos ke pidi tur instansianan korespondiente, tur e hendenan importante, relevante den tipo di kasonan asina aki pa tuma rienda pa trese un kambio radikal, rápido den e desaroyo robes, sino nos ta pèrdí. Pa awe nos a keda te aki. Nos kere gradisí bo pa skucha nos podcast i tambe nos kere gradisí e plataforma Entrevista Ku ku a duna nos posibilidat pa nos por trese esakinan dilanti i keda pendiente pasobra nos lo subi e nivel kada bia di nobo pa asina abo por komprondé loke ta pasando rònt di bo i tene kuenta ku e kambio ta abo i si bo ke mira e kambio kuminsá semper na bo mes. Danki pa skucha i laga nos bisa te mañan ku Dios su poder bo sirbidor Albert Wiels ku podcast aki via di entrevista ku na bo kanal preferí ku ta e kanal di entrevista ku tur atardi na Kòrsou. Saludo pa tur esnan na Hulanda i tambe pa nos koleganan i nos bisa te mañan ku Dios su poder. Bai bai. Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida. Min por dispidi. Dios duna mi un bon orto.